2027 ning July shata 24 ya shani, dai ni anhte hkying 10 kaw na 11 jen du hkra, ndai Naypyidaw kaw anhte နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ Aung San Suu Kyi hte KBC kaw na ningbaw amu madu hte rau, ginwang amu madu ni anhte mu na gyit hkai ni yawng lawm marai 12 hkrum tsup ai lam hpe anhte galaw lu ga ai. Hkrum tsup ai lam hta anhte ga baw lahkawng hku nna madung tawn na anhte shaga mat ai lam hpe galaw saga ai. Nambat 1 gaw, ndai simsa lam hta tut dang shangun ai lam hpe anhte tang madun ga ai. Simsa lam hpe tut dang shangun ai lam tang madun ai shaloi, anhte KBC ginjaw kaw nna gaw, ndai anhte a Jinghpaw Wunpawng sha ni nga ai ginra ni hta majan, ndai hpyen dap, Myen hpyen dap a ထိုးစစ်, ndai စစ်ကြောင်း ni a majaw, dai ni anhte simsa lam n lu ai gaw, de majaw re ngu hpe tang madun ai. Majan zim mat jang she, ထိုးစစ် n nga jang she, anhte mung shawa ni a kamhpa ai lam hpe lu la na lam hpe tsun dan nna, ndai ထိုးစစ် hpe jahkring ya na matu anhte tang madun ai. Ndai hta anhte နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ Aung San Suu Kyi hku na gaw, hpyen dap hpe shanhte tek jum n mai ai lam, shanhte ni gaw ndai gaw da ai tara hku na sha sa ra re majaw, gaw da ai tara hpe shanhte garam lajang na matu shakut nga ai lam hpe chye na ya mi nga hku nna bai sak nang ai lam anhte na lu ai hku re ai. Lahkawng hku na gaw, ndai hpyen yen ni hte seng ai lam hta anhte tsun shada loi gaw, tsawmra mi 800 hpe anhte hkam la lu ga ai. Dai gaw, anhte ndai myi na asuya ni hte bawng da ai, ndai pilot project ngu ai, asuya lahkawng hkrum nna, shara masat let bai gaw gap na, ndai bungli ndai hpe galaw yang gaw, anhte mahtai langai mi lu na re hpe tang madun ai hpe shanhte ndai hpe jahkrup mat na lam hpe tsun ai. Dan na, ndai anhte hpyen yen karum kahtau rai ni hpe htaw sa loi hpyen dap a ndai ahkang hta grai tut dang ai lam ni hpe mu lu ai majaw, asuya ahkang jaw timung, hpyen dap hpa majaw ahkang n jaw ai lam hpe anhte ni tsun shada shaloi, ndai hpe asuya hku nna ahkang jaw ai hta lu galaw hkra, ndai tut dang ai lam n nga hkra galaw ya na lam hpe shi tsun mat wa sai. Dan na anhte hpyen yen ginra hkan na jawng ma ni myu de jawng lung na lam de seng nna, tut dang ai lam ni, ndai pat shindang ai lam ni hpe n byin hkra galaw sa wa na re lam hpe, ndai tsun ai lam, sak nang dan ai lam hpe anhte hkam la lu ga ai. Dai shaloi gaw, dai ni na anhte hkrum tsup ai lam hpe ginchyum na tsun ga nga yang, anhte sen htu na lam de seng na mung shi tsun ai, simsa lam ahkyak ai lam hpe mung tsun ai, rai timung, dai mahkra hpe anhte hku na tang madun ai gaw, hpyen dap asuya sha kup na, ndai arawng e power shi sha tsaw taw nga yang gaw, ndai lam hpe anhte gara hku n kam ai lam. Dai majaw asuya gaw hpyen dap a ntsa kup lu yang she, ndai magam bungli ni hta anhte mung shawa hku na gaw kamhpa mai ai lam hpe tsun sang nang, bawng ban lu saga ai. Dai majaw, dai ni na hkrum tsup ai lam hpe anhte tsun ga nga yang, shanhte gaw lahkawng masum sha hkrum mayu ai, rai timung, anhte gaw dawdan la nna, anhte shaga laika lu jang she anhte hkrum ga ngu nna dawdan da hte maren, ndai အတိုင်ပင်ခံရုံး kaw nna Daw Aung San Suu Kyi nan anhte hpe hkrum shaga mayu ai nga majaw, dai ni anhte ndai zawn na marai 12 sa du hkrum tsup ai lam re. Dan na anhte shi hku na gaw matut na hkrum tsup ai lam hpe galaw mai, galaw sa wa lu na matu mung myit mada ai lam ni hpe tsun ai. Anhte mung ahkyak jang gaw, hkrum tsup lu na hpe myit mada ai lam hpe tsun ai. Dan na dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hpe ndai hku saw shaga ai lam a madung gaw, hpung shawa law ai anhte ndai KBC hku nna simsa ai lam hte seng ai lam hpe shanhte asuya ni gara hku shakut nga ngu hpe chye shangun mayu ai majaw mung lawm ai. Dan na anhte ni mung dai ni shanhte gara hku hpyen dap hte shanhte lapran hta gara hku yak hkak nga lam hpe kata lam tsun dan ai majaw anhte chye lu ai. Anhte dai ni hkrum tsup ai shaloi, dai ni anhte buga ginra ni hta byin nga ai lam ni hpe akrit akrai aten la na lu tsun dan ai majaw mung, shanhte ningbaw ningla ni mung, tengman ai mabyin hpe shanhte chye mat masai. Dai gaw, lai wa sai dat na anhte brang shawng de seng ai lam ni, sarama yawn na ndai roi rip sat hkrum ai lam ni, dan na anhte ndai num lang kaw na i, ndai nhkum lu hpe roi rip ai lam ni, dan na anhte munggu hpungtau hte sara hpe ndai mara kata rim jep ai lam ni, lanai de anhte Patmo kaw laika jahkrat ai lam ni, Lidu lam mayan hkan laika shabra na jahkrit shama lam ni, namhpak ga hkan ndai laika shapraw na anhte Wunpawng sha ni a dazik, ndai manau shadung ni lang yang rim na ngu ai, ndai laika sakse ni hpe hkrak lu jaw dat sai hku re. Dai majaw, anhte a ginra ni hta byin ai mabyin majing hpe dai ni shanhte chye na masai. Dai majaw, anhte matut nna, anhte hpung masha ni mung, anhte n hkrit n tsang, tengman ai simsa lam a matu matut shakut ra na re. Dai na anhte jahtum hku na lajin dat ai gaw, anhte simsa lam ngu tsun ai lam, anhte Wunpawng sha ni ra ai simsa lam gaw jet ai, tengman ai simsa lam re. Anhte gaw Federal Union i ndai lawan byin na matu mung anhte shakut ya mi, woi awn ya mi, ngu na tsun let, dai ni na anhte hkrum tsup ai lam hpe anhte hpung dum lu sai hku re. Dai majaw, nanhte nu wa ni kyu hpyi myit dum ya ai a majaw, anhte a tengman ai lam, anhte ginra hta byin ai lam mahkra hpe hkuji hkuyang asan sha adik tawk tsun dan lu ai lam gaw, anhte yawng a matu amyat kaba rai wa na re ngu hpe myit mada let, nu wa ni hpe ndai ram sang nang dat ai law, chyeju kaba sai.